Дзырд радтой, уӕд хъӕуы ӕхсӕххӕст кӕнын. Поселок Южныйы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансеры арӕзтады фыццаг хай. Стыр бӕстыхай аразынц ногӕй, зӕронд къултӕ нал бӕззынц ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Дзӕбӕхгӕнӕндон куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы бынат разындзӕн 300 рынчынӕн. Дохтыртӕн дзы фадат уыдзӕн бонтӕ 205 адӕймаджы ӕнӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнынӕн. Тарнизӕй рынчынтӕ нӕ республикӕйы чысыл не сты ӕмӕ ахӕм бӕстыхайы арӕзтад ахсджиаг уымӕн у. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бацархайдта, цӕмӕй проект хаст ӕрцӕуа федералон программӕмӕ. Куыстыты фыццаг хай хъуамӕ фӕуа афӕдзы кӕронмӕ, уӕдмӕ йыл бахардз кӕндзысты 500 милуан сомы. Балхӕдтой уал ног кусӕнгӕрзтӕ. Планмӕ гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндон байгом уыдзӕн 2010 азы фыццӕгӕм январы. Мӕ бон зӕгъӕн у афтӕ, ӕмӕ ахӕм диспансер, ахӕм стыр арӕзт аци аз дӕр, стӕй иннӕ аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Уӕрӕсейы иунӕг республикӕйы иунӕг областы дӕр нӕй ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕма уыдзӕни. Уыцы хъуыддӕгтӕ сты иууылдӕр нӕ республикӕйы разамонджытӕ чи сты, уыдоны руаджы.